So, Gambia bankudiŋolu de, wolu be continue la ka i la naamoo joo. Naamu joo mu, i si a fo noo farloo loŋ ka naamoo joo, kaatu nabiyo moolu be naamoo kaniŋ ne. N ka ɲiŋ Abubakar Sidik ɲolu mennu moyi, kiilaa la sahaabaalu, i be naamoo kaniŋ ne. Umar bunu Khattab ɲolu be naamoo kaniŋ ne. Bari i nene maŋ a moyi moo la ko i ka moo le joo ɲinnu kono, naamoo kono. I ka naamoo meŋ kaniŋ, i buka i faŋ joo a la, i buka i diŋ joo a la, i buka a dundi i diŋ na kuu to, bari i ka a ke muŋ ne ti? Wo le mu ko jamaa la suuloo, aniŋ ka fuwaaroolu maakoyi. Wo le ye a kinna naafiki misilimoolu mennu ka naa ka Abubakar Sidiki ka a compare bii ɲiŋ duniyaa président la meŋ ye a loŋ ko i la haajoo te feŋ ti fo tooɲandiroo. Abubakar Sidiki nene te loo la ka a fo ko kaari ɲolu le be n to, kaari ɲolu te nte to. N be i la naamoo kaniŋ na, bari n na haaji te i la kuu to. I la mantoolu, mennu ye a loŋ ko i nene te i te feŋ ke la. Wo le ye a kinna Ala ko Firawuna, ate mu mansa le ti, ate le ye fasanfansoo naatindi. Wa ja'ala ahlaha shiya'an. A ye a la mantoolu taa ka i ke kafuŋ kafuŋ ti. Yastad'ifu ta'ifatan minhum. Ta'ifatan, a ye moo doolu taa, kafoo doolu taa, ka wolu lanfundi, ka i semboo talaa, ka kuu kuruŋ ke i la. A ko yuzabbihuna abna'ahum wa yastahyuna nisa'ahum. A ka wolu doolu dinkewolu faa. A taata a ye i divided. Baawo Englisholu ka a fo le fo, divided we fall, together we stand. Mansa kendoolu, wolu ka lafi le i la moolu ye ke kiliŋ ti, bari mansa kuruŋ nene buka lafi i la moolu ye unity soto. Every time, moo meŋ be i bala, komi Firawuna bala, Hamana, Karuna ɲolu tarata jee ɲaameŋ na. I te lafi la i ye ke kuu kiliŋ ti. Because moolu la togetherness wo mu itelu la downfall le ti. Mansa kuruŋ na downfall le mu. Bari moolu la division wo mu itelu la strongerness le ti. Wo le ye a kinna ko Firawuna biriŋ a ye muŋ ne ke, moo kuruŋ, mansa kuruŋ ni, i ka wo le ke. Yastad'ifu minhum. Yastad'ifu ta'ifatan, ta'ifatan. I ka kafoo doolu taa ka wolu lanfundi. Wo kafoolu keta muŋ ne ti? Wolu le diŋo niŋ moo, yastahyuna nisa'akum. A ka i diŋ musoolu bula jee, a ka i diŋ kewolu kana tee. Inna Fir'auna kana minal mufsidina. Firawuna tarata tiɲaari moolu le kono. Mansa le mu de. Firawuna mu mansa le ti. Karuna ɲiŋ, niŋ i taata Lut, a too duŋ, Namuruju ɲiŋ, mansa le mu. Wo le ye a kinna niŋ ŋa moo doolu, mansayaa mu kuu le ti, mansayaa mu kuu le ti. Hey, niŋ i maŋ Ala loŋ, taa ka Ala karaŋ. Bari ite ntelu mennu ye a loŋ ko n maŋ karaŋ, i ko i ka naa ntelu le mislead. Ala fanaŋ ye hakkiloo le dii n na, meŋ ye a loŋ ko n fanaŋ ka miira meŋ na. Hadamadiŋo niŋ i maŋ karaŋ, bari niŋ Ala ye hakkili kendoo dii i la, karaŋ naa ke daa muŋ ne la, wo le mu loŋ. Bari hani Ala subhanahu wa ta'ala a ye a fo le, ta'rifuni qabla an ta'buduni. N ka wo le moyi loŋ na la kitaaboo le meŋ fo. Ko Ala ko, ali n loŋ, janniŋ ali be n batu la. Kaatu niŋ ali maŋ n loŋ, fa in lam ta'rifuni, in lam ta'rifuni, fa kayfa ta'buduni. Niŋ ali maŋ n loŋ, ali be n batu la ɲaadii le? Wo le ye a tinna bii, lombaloolu, jaahiloolu, wolu le ka i fantoo dendendi Ala la. Hey, i te Ala use noo la pour ka politikoo ke. Mansaalu ye kuu jamaa le kasaara Ala ye. Ala ka a fo meŋ na, yaqtuluna al-anbiya'a wa yaqtuluna an-nabiyyina bi ghayri al-haqq. I ka n na nabiyo moolu faa a maŋ ke tooɲaa kaŋ ti, mansaalu le ye a ke. Nabilahi Yahya, mansaalu le ye i kuŋ kuntu. Bari i maŋ a je, n na karanbaliyaa le kaŋ, n na fahambaliyaa le kaŋ, ŋa mansaalu taa, aniŋ karannaa mennu ye a loŋ ko they are selfish interest, i ye mansaalu taa, ka i ke ɲaa koto nabiyo moolu. A tara i ko wolu hani saayiboolu si noo i maŋ futa a ma. Akeba, akeba ŋe konto somandaa la. Kay wuyeti balla jee, wanda be ɲoo la. Yoo. Fa Keba ye meŋ fo wo le mu de. Adama Barrow ye a miira ko a be moolu le hadaɲi ka Dumbuya faŋo, a be masiiboo la ka fo, ye a loŋ hadaɲiroo doo be jee, a la boŋo ka ke faŋo kuŋ ne kaŋ. Ate ye a miira ko ka Sidi Njaay fenke, Sidi Njaay. Niŋ i ye Sidi Njaay, hani i ye a la dooɲaa je faŋo ka a loŋ ko a be hadaɲiri doŋ la. Bari hadaɲirilaa labaŋ, hadaɲiroo a jamaa be jee de, a labaŋo ka ke kuŋ ne kaŋ. Kaatu moo meŋ be tooɲaa kaŋ, hani i ye fenkoo faŋo soto, hani i ye i la tooɲaa soto, i buka moolu hadaɲi i la tooɲaa. Surtout la moo meŋ ye a loŋ ko ite be tooɲiroo le kaŋ, wo tooɲiroo i ko i ka moolu hadaɲi wo le kaŋ, i be tuluŋ kaŋ i faŋ na masiiboo la. Akeba, akeba ŋe konto somandaa la. Kay wuyeti balla jee, wanda be ɲoo la. Yoo. Faa Keebaa ye meŋ fo wo le mu de. Adama Barrow ye a miira ko a be moolu le hadaɲi, kaatuŋ m be a faŋo, a be masiiboo la, ka a fo, i ye a loŋ, hadaɲiroo doo be jee, a labaŋo ka ke faŋo kuŋo le kaŋ. Ate ye a miira ko ka Sidi Njaay fenke, Sidi Njaay. Niŋ i ye Sidi Njaay, hani i ye a la dooɲaa je, faŋo ka a loŋ ko a be hadaɲiri doŋ la. Bari hadaɲirilaa labaŋo, hadaɲiroo a jamaa be jee de, a labaŋo ka ke kuŋo le kaŋ. Kaatu moo meŋ be tooɲaa kaŋ, hani i ye fenkoo faŋo soto, hani i ye i la tooɲaa soto, i buka moolu hadaɲi i la tooɲaa. Surtout la moo meŋ ye a loŋ ko ite be tooɲiroo le kaŋ, wo tooɲiroo i ko i ka moolu hadaɲi wo le kaŋ, i be tuluŋ kaŋ i faŋ na masiiboo la. Musafa. Musafa du ka i dahandi. I moo siifaa le, baawo koliɲolu itelu, komiŋ niŋ i lafita naa la ka moolu ka tara good, moolu ka tara topikoo kono meŋ ye a loŋ ko is important. I ka naa meŋ na distractionoo le mu. Baawo moolu be NPP la kumoo le fo kaŋ jaŋ, Adama Barrow as a president la ɲaatonkayaa kamma. So i si meŋ ke noo doroŋ ka naa moo le Baa Ousainou. I ye a loŋ i ka a fo moo ye Baa, kana disrespect kumoo tiliŋ a la. Bari i la fenkoo le mu doroŋ, i bula doroŋ i be meŋ fo la itelu ye a fo. Haa, itelu la kuwo bee taata naata distractionoo le mu. Baawo Baa Ousainou maŋ ke president. Bankoo la security te Baa Ousainou bulu. Bankoo la jaata kendeyaa te Baa Ousainou bulu. Hani niŋ a tara tate, niŋ a tara hakkilimaa faŋo mu i ti. Niŋ ite ko, Baa Ousainou ɲolu wolu be jee temboo meŋ na ɲiŋ maŋ ke. So, niŋ Baa Ousainou ɲolu be jee temboo meŋ na a maŋ ke, fo niŋ Baa Ousainou ɲolu bota jee, wo maŋ ɲaŋ na ka ke baŋ? Kuwo meŋ maŋ ke Baa Ousainou la time na, aniŋ ate bota jee, wo maŋ ɲaŋ na ka ke baŋ? Ɲiŋ ne ye a tinna ko Adama Barrow failta. Baawo niŋ moolu ye kumoo fo, haa, a la ɲiŋ supportersoo tooloo doolu be jee, mennu sutiyaata ate faŋo bala, haa, Yaya Jammeh la waatoo la ɲiŋ ka ke de. Anduŋ wo Yaya Jammeh wo kuwo doolu be jee, i ka a fo ko Yaya Jammeh la waatoo la wo ka ke, wo risinoo ɲiŋ ne ye a tinna ko Yaya Jammeh moolu ye a bondi jee. A maŋ ke ko Yaya Jammeh la kuwo le kuyaata moolu ye wo ti. A la baaroo le ye a la kuwo kuyandi moolu ye. Bari Yaya Jammeh faŋ as person a la kuwo maŋ kuyaa moo ye, ka aniŋ jamaa be jee, aniŋ maŋ problème soto. Bari a ye bankoo mara ɲaameŋ na, aniŋ a ka meŋ kuwo doolu ke, aniŋ a maŋ mennu ke bankoo la ɲaatotaa to, wo doolu le ye a ke na moolu ko saayiŋ ŋa ate fanaŋ faliŋ. Bari niŋ moolu ye mansa doo faliŋ, mansa doo naata, ate le ka a fo wo la saayiŋ, hani saayiŋ, bari ɲiŋ na waatoo la wo maŋ ke. Saayiŋ, wati so, noo fanaŋ na waatoo la wo maŋ ke. Ɲiŋ doo fanaŋ meŋ be siiriŋ wo fanaŋ na waatoo la a maŋ ɲaŋ na ka ke. Woto atelu maŋ lafi bankoo ye taa ɲaato. Moo faŋo si i miira teŋ. Baa Ousainou ɲolu be jee temboo meŋ na a maŋ ke de. Baa Ousainou ɲolu be jee a maŋ ke. Ali la président ye i bondi jee, atelu be meŋ faasaa kaŋ saayiŋ. Woto a ye wolu bondi jee meŋ na, a ka a ye i bondi jee bankoo la interest le la. Baawo aniŋ Allahu alam a dambaŋ ne ye a loŋ. Hari Baa Ousainou ɲolu la i maŋ a loŋ ko Barrow ye i bayi meŋ. Bari kuwo ɲiŋ bee taata naata a la political interest le mu, because a be lafiriŋ ko i ye a yaamari meŋ na wo le mu ko, niŋ i maŋ ɲilu bayi ntelu niŋ i te dookuwo ke la. So that's all. Ɲilu moolu bula jee. Itelu ye feŋ ke jee le niŋ i ko kiliŋ doroŋ Baa Ousainou be teŋ, a be saayiriŋ teŋ. It's very sad. Bari itelu la hakkiloo keeɲaa le mu wo ti doroŋ. Niŋ i la ɲiŋ kuwo doolu be jee, nte dalita a la le saayiŋ, nte buka hani, n buka a jaabi faŋ. Niŋ i naata Baa Ousainou teŋ. Baawo nte ŋa a loŋ ne ko Baa Ousainou, a ye meŋ ke bankoo kaŋ, a taata Gambia ti. A la banku diiyaa ɲanto a ye wo le ke. Bankoo la hakkoo meŋ be a kaŋ a ye wo dookuwo le ke. Ka a je ko baataroo wo maŋ ɲaŋ na ke la bankoo kaŋ. A ye a la faasaaroo le ke. Anduŋ a ye faasaaroo meŋ ke, ka a je ko baataroo maŋ ɲaŋ na ke la bankoo kaŋ. Ala taata fo la a ye ko i la wo maŋ succeed, nte ye joo la wo i la baraajoo. Hadamadiŋ ye kuu wo kuu ke kuu kendoo le kamma, hani a tara ite maŋ succeed wo la, i la wo baraajoo wo safeeriŋo be i bulu jee le. Yoo, itelu bula, itelu ye a waa wo ɲaa doroŋ. Niŋ i ko doroŋ i ko i ye Baa Ousainou, niŋ i ko doroŋ i ko i ye Baa Ousainou. Banku diŋo meŋ ye a loŋ ko i niŋ moo meŋ denta bankoo la, ite ka bankoo la kuwo bee taa. Woto wo mu diŋ kendoolu ti ko. Baawo niŋ kuwo meŋ maŋ ke, niŋ wo maŋ kuwo meŋ ke bankoo kaŋ, wo maŋ ɲaŋ na ke la wo bankoo kaŋ. Haa, i ko woto i ka a loŋ ko moo kendoolu ti de. Mister Kamara. Mister Kamara, ŋa i kontoŋ, ŋa i kontoŋ. Mister Kamara, i be meŋ fo kaŋ wo le mu de. Bari, i ye a loŋ hadamadiŋo wo mu ŋaniya jewuyaa baa le ti. I maŋ lafi moo la, ite maŋ lafi a ye sii. I si meŋ ke noo batu ŋa naa nakki a bala, ŋa a tiɲaa. Puru nte lafita meŋ na kunuŋ, meŋ laata wo kaŋ, wo ye laa ate fanaŋ kaŋ. Wo mu ŋaniya jewuyaa baa le ti. Aduŋ i ye meŋ fo ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Doolu be Barrow bala ɲiŋ ne la. N maŋ kuu noo a la siyo to, n maŋ lafi a la. So, Yaya Jammeh keta ɲaameŋ batu n fanaŋ ŋa a kata a fanaŋ ye ke wo ɲaama. Wo fanaŋ te baŋ na i kono. Alamu Ala ye n niŋ i bee tanka doroŋ. Bari Barrow la kuwo mu balafaa le ti nak. A la kuwo mu balafaa le ti. Bari i ye a loŋ greed, a bee taata naata over greedy le mu. Niŋ hadamadiŋo greedyta doroŋ, niŋ Ala meŋ manta beŋ i malu doroŋ, a ka labaŋ i ye maloo le ti. Haa, anduŋ i niŋ dooyaa si taa alikiyama. A te baayi la de. They are the problem. Wo dipiteolu be siiriŋ wo dulaa to, i faŋ kuŋ koolaa, i bee politique, i bee bandi, i bee, niŋ a maŋ ke only few people. Wo paabilii mennu be kono. KK bii Barrow le mu, aniŋ feŋko. But all those young people, i be wo kuma diimaalu meŋ fo la ɲiŋ, i ye i faŋ so forumolu soto, niŋ i lafita dugalantee la rek, APRC, UDP, NPP, bee le mu, i bee, i wo fondinkewolu mennu be siiriŋ dipitee buŋo, i bee le ka duŋ ɲoo kaŋ. I la moto kuwo, fo i wari soŋ Gambia maŋ duŋ i la forumolu kono. Niŋ Gambia la kuwo naata, i ye divided. Niŋ itelu la interest naata, they become together. Saayiŋ ntelu supportersolu ye muta tooleewolu le ti. Ntelu maŋ ke toolee ti de. Ntelu maŋ ke toolee ti de. Ala be barakoo ke la ntelu diŋolu la kuwo to le. Kaatu muŋ ne keta, ntelu diŋolu, komi baamaa ɲu, ntelu faa ɲu le, Ala ye barakoo ke diŋolu la kuwo to ɲaameŋ. Bari moo wo moo ye i faŋ dundi mansakundaa dookuwo la, i ko i te tiliŋ na jee. I diŋolu be ke la labaŋ na joobi Alla kaŋ kuraŋ nooma. Coori wulay, coori maama, coori wulay, coori maama. N ko ŋa i je jaŋ. Ali la NPP kono, m maŋ a je, mennu ye i faŋ ke PP ti, a maŋ dari ŋa i too fo. N ka ali a je le, minista kotoolu le diŋolu mu i ti de. I be ali la NPP. I bota Angleterre le, i saayita Gambia. I be jumping, jumping na bii, niŋ i ye President Barrow blame, fo a ma ye fa. Because Ala mu mansa le ti. Ala maŋ bo moo la koridaa kono, Ala maŋ bo moo la suu kono, niŋ Ala meŋ ye a miira ko bii i be Gambiyanolu la position to, fuwaaroolu la position, i be i faŋ bannaayandi kawo to. I be a loŋ na ko Ala, billahi wallahi tallahi, yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Ate le ka moo harajiyo siti, ate le ka moo harajiyo firiŋ meŋ diyaata a ye. Bari niŋ ite ko i ka i harajiyo firindi jamaa la naafuloolu la, i be labaŋ na fuwaarayaa la, niŋ i maŋ i ke, i diŋolu be ke la jele feŋo ti. Ali ŋa taa Gambia. Dafa dem de. Waaye yéen ministre yi, atelu mennu ye a loŋ ko da ngeen jël néeg pour seen jeeg yi, seen side chick yi, ali ye diŋolu soto, ali ye musoolu soto. Moolu ye ali bula dookuwo meŋ na, ali te a ke la. Because ali fondinkee maalu maŋ sunkutu soto noo. Kee baa, i futuuta i niŋ i diŋolu. I ko i kana i kuŋo firiŋ sunkutu kuwolu la. Because of i kammaani niŋ ma i ye sunkutoo doolu nooma i maŋ i soto. Ali ka ali te fata la Gambia la ɲiŋ jeekoolu ma. Bari ɲiŋ jeekoolu fanaŋ, ali be Gambia kasaara la, ali ye n na ministersolu kasaara, ali be bankoo diŋolu kasaara la. Ali be Yuufu niŋ yaafa. Bankoo meŋ ye a loŋ ko misilime diŋolu le be naa moo joo kaŋ. Ali ka taa kodoo dunto misilime diŋolu le. Ali ka naa i la wo kodoo to, ali ka a ke jeenirawo ti. Fo m maŋ a loŋ. Bankoo meŋ ye a loŋ ko a la ministersolu buka i ɲaatiliŋ feŋ na fo side chicks kuwo. Doolu be taa sunkutolu muta la Dakar. Doolu be jee suukuta saatewo kono teema taki i ye buŋolu taa jee ka i la side chick ɲolu la luwaasewo joo. Ali moo Ala ye yamfa Gambia ye. Bari niŋ m maŋ jikoo faliŋ, ali be tu la Sidi Njai siifaalu le produce la. Ali fata river taa ma. Gambia misilimoolu le mu ali ti, ali fata river domoo ma. Ali ali buloo loo ali la mansakundaa tooni to, i ye dookuwo ke. Billahi, Gambia maŋ ke fuwaara banku ti. Ala maŋ banku dadaa fuwaarayaa la. M maŋ a fo ko bankoo kaŋ fuwaara te. I taata duniyaa daa wo daa, i ye fuwaaroolu soto jee de. Amerika fuwaaroolu be jee. Jaamani jaŋ fuwaaroolu be jee. Bari jamaa ye fuwaarayaa, komiŋ Gambia jamaa fuwaarayaata ɲaameŋ. Wo corruptionoo le ye a ke. Corruptionoo koolaa, artificial poverty, wo le be ntelu la bankoo kaŋ. Because we create that poverty. Ŋa moolu le taa mennu ye wo poverty ɲiŋ creating kaŋ, ka naa ka a fo Yàlla moo ko def ne, xam nga Yàlla ku def, looy def rek moo baax. Yàlla deful lii de, si poverty bi Yàlla deful boobu. Ñun suñ boppa, ñun ñoo ko def poverty boobu. Xam nga am na original poverty and artificial poverty. But poverty bu nekk Gambia, artificial poverty la, ñun ñoo ko create ko. Billahi wallahi tallahi. Kaatu Ala le ye a fo, la ta'kulu amwalakum baynakum bil batil. Ali kana ɲoo la naafuloo domo baatarayaa kono. Ali ye ministersolu taa, ali ye depiteolu taa, i be siiriŋ depite buŋ na, i be kodoo loan approve la jee, riba kodoo i be a approve la jee, i ye i faŋ enrich. All these depiteolu today, they are earning more than 80,000 dalasis. But our youths are dying on the back way. And then most of these depiteolu, i bee mu youthsolu le ti. I ka muŋ ne prefer? And they are the one approving the budget. Ali be a je la ko ntolu la finance minister aniŋ n na ɲiŋ depiteolu, i ɲoŋ moo wickediriŋ te keriŋ. They don't care about their fellow youths. Niŋ president niŋ a la moolu ye baŋ, cabinet ye baŋ, to address the issue of the youths in that country. But itelu depiteolu mennu ye a loŋ ko they are approving the budget of the youths, they should consider those youths. Bee be feŋ keniŋ jee. Thank you, Mr. Speaker, for giving me floor. Thank you. You know, my people, I consult my people. You know, Mr. Speaker, this budget here, I don't see every year the same story. Every year the same story. Ali how many budget le approve? A wo budget ɲiŋ, i la reflectionoo le. Ali budgetoolu meŋ bee approve, they have no reflection on the society, they have no reflection on our market system, they have no reflection in our economic. I la economic dalasis is every day depreciating. Now 1 euro is almost 70 dalasis. Imagine someone want to buy dollars. If you want to buy dollar today, 1 dollar, you might even pay 80 dalasis. And then ite ye a expect that this businessman should go out and buy, you buy dollar, 1 dollar for 80 dalasis, you go buy, i ye taa i la marchandise saŋ naŋ banta la with dollar, i ye naa saŋ koteke, i ko i be wo put la into dalasis, and then i ye a miira ko bagaasolu daa be easy la. We are just blaming the businessman. But the causes of all these things is our parliament and the cabinet. Side chick ɲolu be i bulu, ali diinoo ye a haraamuyandi le. Ŋa moolu loŋ ne mennu ye a loŋ ko NPP la kunu kumbaa le, i la sunkutoolu, i ye koridaa luwaasi i ye Sukuta kono. Nte i too fo la. Because nte maŋ naa jaŋ ka moo la futuu tiɲaa. A be n niŋ Ala teema jee. I be président bala taki. I la musoolu be i bulu, i la sunkutoolu, ka taa koridaa luwaasi i ye. Fo i ye a miira m maŋ a loŋ. Ŋa i la agentoolu faŋolu loŋ ne. Allahu akbar. Ɲiŋ te jee la kuu ti. Ntelu la mansakundaa dookuulaalu, i buka pare side chick mutoo la, i buka pare, n ko musoolu la hakkoo le be bo kaŋ Gambia to. Billahi wallahi tallahi, niŋ ali maŋ fata ɲiŋ musoolu ma, ali maŋ fata musoolu la ka i kumbondi, ali maŋ fata m baamaaɲolu la ka i kumbondi, ali maŋ fata m baariŋ musoolu ma ka i tiɲaa, wallahi ɲiŋ bankoo te taa ɲaato. Ala le hala, n ko Ala ko moo le, la taqrabuz zina. Ali kana sutiyaa jeenoo la, kaatuŋ jeenoo de, innahu kana fahisha wa sa'a sabila. Bari ntelu la mansakundaa dookuulaalu bii, niŋ m maŋ positionoo soto, a ka meŋ foloo miira n na side chick. I ka taa luwaasoo taa i la side chick ɲolu le, ka i ke jee, i be i la koridaalu joo la suutoo niŋ tiloo ka i futuuriŋ. I nene te musoo je la palaasoo be a bulu, a niŋ a keemaa be siiriŋ, a ye taa a la side boys taa. Fo side boys le, m be a ka side chicks. Bari side boys ɲolu i maŋ too soto wolu la. Niŋ ali ye too soto i la, ndongoolu mennu ye a too la, ali naa a fo n ye. I buka a moyi jeekoolu le buŋo taa, i be mansakundaa dookuu la, i niŋ i keemaa ɲolu ye buŋo taa, i ye boysoolu le be a joo kaŋ. Gambia jeeko, ali kee jeekoolu. Ali ye n na ɲiŋ bankoo muta le, ali ye a nondi taki. Atelu mennu mu permanent secretary, a ministersoolu, muŋ na wo bankoo be dookuu la ɲaadii? Ite niŋ i la musoo, musu fula be i bulu. I ye side chick kafoo ma, i be luwaasoo taa la wo. Ite la joo moo sii. You want to sponsor all these people. Side chicks ɲolu, wolu be expensive ɲaamiŋ. I be a fo la i lafita wigoo la, wigoo meŋ ye a loŋ ko 100,000 dollars. Baawo, n na ɲiŋ baari musoo doolu fanaŋ be jee, hamme te wolu la. Ite la hammoo meŋ faŋ feŋ kete fo ite ka taa wigoo le saŋ 200,000. Niŋ i be naa la, i ye a bo i kuŋo la. Niŋ foɲo naata, niŋ a ko wiwa, i la wigoo coki i kuŋo la. I maŋ bankoo la kodoo dundi feŋ to fo 200,000. I hamme ma ka i fuuriŋ, ka i barakantaŋ, ka i hammentaŋo keta minista ti. A maŋ a ɲaatiliŋ a la dimbaa la, fo a ɲaatiliŋta ite la, ite fanaŋ maŋ a fo a ye ko koridaa saŋ n ye, fo i ka a fo a ye koridaa luwaasi n ye. Ɲiŋ side chick niŋ ɲiŋ kee jeekoolu be yuufu niŋ jaafa. Billahi wallahi tallahi Gambia. Ali ŋa ke misilimoolu ti. Ntelu karambaloolu de. Haa, i ye a loŋ ntelu fanaŋ te kuu noo la jee de. Musoolu mennu ye a loŋ ko alikaali maŋ karaŋ, moo buka boloo Ala ma de. I be bula la mansa nooma because moolu le ka a fo i ye ko haa, niŋ i ye mansa soso, i ye Ala le soso. Ala be mansa soso ko ka suutoo niŋ tiloo. Rabbi zidni ilman le. Niŋ a naata a fo la, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ate Aisha Touré niŋ a be diyaamu la, i ka a fo moo me doloo miŋ. Rabbi zidni ilman, Rabbi, i ye a loŋ Gambia. Billahi wallahi tallahi, ɲiŋ Gambia mansakundaa dookuulaalu ɲoŋ tawuntewolu. Niŋ i dunta mansakundaa kono, i bee ye fanke, i ye booraalu bula. I ye a loŋ ne ko i ka moolu 419 ɲaameŋ. Bii Gambia mansakundaa dookuulaa haafoo bee, masha Allah. I ka i dende diinoo ɲiŋ ne kooma, because i ye a loŋ Gambianoo jamaa jiikoo mu wo le ti. I si i booraalu bula. I ye ke haftaan dunnaalu ti, i ye taa i ye hadiisi kuntindiŋolu karaŋ. Niŋ i niŋ n na paabilu loota, i be a fo la, i ye a loŋ kiilaa faŋo ɲiŋ ne fo sallallahu. A tara i ye wuli kiilaa la kumoo, i maŋ tara wo fo kaŋ because of kiilaa la kanoo kamma. I be kiilaa la kumoo fo kaŋ moo le to convince people, to make them believe that, yes, itelu be kuu kendoolu la. I si taa i ye Kuraani kuntindiŋolu karaŋ, i ye naa i fayi fayi, Ala faŋo ye ɲiŋ ne fo, because wo luŋ NPP la admin secretary, Sidi Cissé, ŋa a moyi a ka Kuraanoo le fo. Gambia niŋ m maŋ ɲiŋ nonsense le bula. I ye a je Kuraanoo la halakoo, wo le be wo bankoo kaŋ. Ali ka moolu kalindi Kuraanoo la. Ala faŋo ko moolu ye, لا تقسموا بالله جهلت أيمانكم. Ali kana i kali Ala la ali la niidiyaalu kaŋ. Ali la dibitewo, ali ka i kalindi Ala la, i ka naa faniyaa fo, i ka ali disappoint, i ka wo Kuraanoo taa, i ka a damfu i siŋo la. Ali ka ministersoolu kalindi, i ka naa wo Kuraanoo taa ka a damfu i siŋo la i la interest kaŋ. Ali ka ali la officialoolu bee kalindi Kuraanoo la aniŋ Bayibuloo. I buka naa baara wo siloo la, ali ka ali la bankoo develop. Misilimoo le duŋ mu ali ti. Hani kaafiroolu mennu ye a loŋ i ka i kali, hani mennu ye a loŋ ko i daa te diina kuu to. Kiristiyanoolu le mu i ti, niŋ i ye i kalindi i la Bayibuloo la, wo le ye a kinna they guide their integrity, because i la conscience te a fenke noo la pour ka Bayibuloo disrespect. Bari Gambia diŋo Kuraanoo disrespect meŋ baa, a buka diyaa i bulu fo niŋ i pareeta wuli i ye a fo le i ye Quran verses kuntundi jaŋ, ka a sembendi i la fenkoo la. Bari Ala ye a fo wolu le ko, والذين يشترون بآياتنا ثمنا قليلا. I ka n na Kuraanoo taa ka a aayoolu taa ka a compromise itelu la niidiyaa kaŋ, ka a waafi price ndi na to make the others happy. Ala te wo mansa ti de. Ala ye mansa jumaa le sindi? I ye Gambia juubee, Gambia la muluŋ jawuyaa, i ye bankoo ɲiŋ na alihaaloo juubee. I naata a fo i ye ko ɲiŋ bankoo, i taata misilime banku wo banku to, i ye a bankoo alihaaloo je komiŋ ko Gambia. A fo i ye ko misilime naafikiyaa le be jee. Hey, bankoo te tara la kooma sanji 60. M be naa ka wo le bayindi kaŋ ko bankoo ye a faŋ soto. Sanji 60 president saba. Sanji 60 bankoo diŋolu ko i ka kumboo jii kuwo le la hani saayiŋ. Moolu ka loo bankoo ke kaŋ, ɲiŋ bankoo be move kaŋ ne. I don't blame those people. Because ite be siiriŋ itelu la, komi moo meŋ ye a loŋ ko i be siiriŋ itelu la wo sandu, i potita naŋ, i bota naŋ sandu, i naata Kombo, i ye ɲiŋ bunjaŋolu je, i dunta Banjulu kono, i ka a fo le, inna lillahi, moolu, a tara Gambia be taa kaŋ ne. Baawo ite maŋ hani futa janniŋ Casamance bundaa to. So moo siifaalu Gambiyanoo mennu ka loo Gambia kono, i ka taa tele to, i be a fo, hee, ɲiŋ bankoo be move kaŋ ne. Ali kana ali daa duŋ wolu la kuwo to. Moolu le la kuwo mu balafaa ti, mennu ye a loŋ ko i be siiriŋ tubaabuduu, i ka a fo i ye ko Gambia is moving. Ite la jaata kendeyaa is dead. I la education is dead. Gambia la grade 12 certificate fay does not allowed in Germany. They didn't recognize it in Germany here. I la education system is dead. I la agriculture is dead. Sanji 58, ite, you cannot feed yourself. I la feeding bee be depending muŋ ne kaŋ, wo le mu ka ribaa taa. Kaatu ali ka kodoo meŋ donto banta ribaa le mu. N ko n na kawandilaalu, i ka i ɲaa kaasi wolu to le. Mansa meŋ be looriŋ ribaa kaŋ, i ka a fo i ye ko, hee, ite niŋ nabiyomoo le muleyaata. Ali be ribaa taa la doroŋ ka naa. Ka bankoo meŋ loota ribaa kaŋ, misilime bankoo, Ala te i ke noo la feŋ ti. Ali be bo la looriŋ ribaa le kaŋ. Ɲiŋ dibitee barakanteŋo maŋ tara feŋ na jee ka taa dontoroo, niŋ mansakundaa ye dontoroo ke, i naa ka a approve because i fanaŋ ka i taa soto jee. Ali la kodoolu bee be ke la le haba'an mansura ti. Kaatu misilimoo, kaafiroo si kuwo doo ke a ye a wati, ite misilimoo niŋ a ye a ke a te i wati la. Ali la bankoo maŋ tara looriŋ feŋ kaŋ fo ribaa. Bankoo meŋ ka ate taa faŋ, a te plan landi noo la a faŋ ye ka depend a faŋ kaŋ. A te plan landi noo la fondinkewolu pour ɲiŋ kamma la fondinkewolu si loo noo i faŋ ye. Fo atelu ka taa ka ribaa taa la doroŋ, ali ka loo ribaa la, ribaa nene te misilime banku development la. Ali taa misilime bankoolu bee juubee, i be a je la ko ribaa be daameŋ to. Biriŋ 19 hooyaa hoo, Jawara la mansakundaa, ali be ribaa taa la. Yaya Jammeh la mansakundaa, ali ye ribaa taa. Adama Barrow la mansakundaa, ali be a taa la doroŋ. A ye muŋ ne faliŋ ali la? Ali la jaata kendeyaa the same, ali la agriculture the same, ali la education the same. Ali ka ali la education of ali ka meŋ produce, they all become a thief. You only produce thief. You have bachelor thieves, master degree thief, doctor thieves. Ali ye wolu dammaŋ ne soto. Because ali ka ali la sukuuloolu loo ribaa le la. I be muŋ moo, hani sahaabaalu, n te hani sahaaboolu fo la de. At-tabi'ina wa tabi'ina, i maŋ futa wolu sinnoo faŋo ma. N be ɲiŋ duniyaa mansoolu meŋ kono. Ite ka naa, ite maarii suutoo niŋ tuloo, i ka i dende Ala la le, ka faniyaa moolu. Hey, mansa niŋ Ala, mansa niŋ diinoo la siloo te kiliŋ ti. Mandinkoolu ka a fo miŋ na tonsoo la taamadulaa te ŋaniyo kono ti. Mansa niŋ diinoo be wo ɲaa le. Wallahi, i taata banku wo banku kaŋ, i ye mansa niŋ diina dunkewolu tara diyaariŋ jee. Naafikiyaa le be misilimeyaa kono. Maŋ nuŋ to fo de. Kaatu niŋ i taata wo time na Najasi, mansa le mu Ethiopia. Bari wo keta mansa le ti, diina mansa le mu kaatu i be bulariŋ muŋ ne nooma, wo le mu Injiila ti. Wolu bee mu Isa la moolu le ti. An-Najasi, wolu le mu mansalu ti kiilaa salita mennu. Bari muŋ ne ye a tinna kiilaa salita a ma ka a la beteyaa? Jafar, kiilaa la cousin le mu. I ka a fo meŋ Jafar bin Abi Talib. Abi Talib dimma, ŋa a maa ate le mu Abi Talib la dinkee sabanjaŋo. Biriŋ i taata Najasi, Makkankoolu ye i batandi, i ye i batandi. I borita i taata Najasi, wo le mu Ethiopia, i taata Ethiopia, Al Abyssinia. I taata i karafa mansama jee. Bari wo mansa maŋ ke ntelu la bii mansalu ti de, wolu laata i la diinoolu la, i la Christianity, i ye wo le protect. Wo maŋ ke ntelu la ɲiŋ duniyaa mansalu ti, kaatu wolu laata wo time Injiila la kiitoolu le la. Biriŋ i futata i maŋ a je, biriŋ Makkankoolu ye planoo siti ka naa, ka a ɲitandi Najasi la, ka a fo a ye ko, ɲinnu miŋ ka leetaroo kii, i ye meŋ kii naŋ, ka a ɲitandi Najasi la, ɲinnu mennu borita, kiilaa la ɲiŋ moolu mennu borita, i ye Makka le tiɲaa, ka Makka duŋ ɲoo kono, i la diina kutoo la, i le be naa i fanaŋ be i la bankoo tiɲaa la. I ye a demand pour ka ɲiŋ moolu murundi, itelu si taa kuriyaa ke wolu la ɲaameŋ to. Komi bii ntelu la mansakundaa niŋ Jamani mansakundaa ka agreement meŋ safee. Misilime naafikoolu le ka wolu ke. Biriŋ i futata Najasi ma, Najasi ye muŋ ne fo i ye? A ko i ye ko n te i murundi la de. Kaatu ɲinnu naata i karafa nte le ma. Bari i la leetaroo kono i ye meŋ ke jee, ka a je ko ɲiŋ Jafar niŋ a la taaliboolu mennu ye a loŋ, a niŋ a la kafoo mennu naata, misilimoolu mennu naata, i naata ali la bankoo kaŋ, niŋ i te diina kiliŋ, i be ali la diinoo faŋo tiɲaa la. Naafikoo maaɲaa juubee. Bari mansa kendoo le mu Najasi ti de. Muŋ ne naata ke? A ko i ye ko, ŋa ali la sides le moyi. Walakin na mansa ɲanta tiliŋ na le. A ko i ye ŋa atelu la side le moyi. Bari n lafita ɲinnu fanaŋ na side le moyi la. A ko i ye ko ali laata diinoo meŋ na, Jafar niŋ a la moo mennu naata jee, a ko i ye ko atelu laata diinoo meŋ na, n lafita ali ye feŋ fo n ye de. I ko Jafar, a taata a dunta Suratul Maryama le kono. Biriŋ a futata Suratul Maryama, a ye Isa la kumoo fo, fo Jafar doolu ko a ka kumbu, fo ɲaajiyo ka surunta a la. Wo tumoo la a ko i ye ko, n be ɲinnu mara la jaŋ ne, kaatu nte la diinoo aniŋ ɲinnu la diinoo, a mu kiliŋ ne ti. Aduŋ n be i bula la jaŋ ne, n be protectionoo dii la i la. Ɲinnu le mu mansa kendoolu ti. Bari mansa kuruŋolu mennu ye a loŋ ko, i ka a muta ko n na ɲiŋ Afrika mansoolu, Adama Barrow niŋ a ɲoŋ, a be jamaa la naafuloo tiɲaa la, a be a la banku diŋo taa la ka divisionoo dundi i teema. Yastad'afuna minhum, a be kafoo doolu taa la ka wolu ke moo kuruŋ ti, ka moolu dividendi. Kaatu niŋ i keta kiliŋ ti, ate la nafaa te wo to. Bari moolu la divisionoo, moo meŋ ye a loŋ ko ite ka a je ko ite la nafaa te misilimoolu la kilimbaayaa koto fo niŋ i ye i dividendi, ite la nafaa be wo le, wo be ke noo la mansa kendoo ti ɲaadii? Naafikoolu ka naa loo moolu ye, i be a fo la, i ye a loŋ Ala ye mansa meŋ sindi, Ala ye a sindi mintoo?